Nos ta orguyoso di sigur di team di David ku Angelo ku e proyekto aki. E ta precies e idea tambe tras di Business Incubator, ta pa stimulá negoshinan ku ta hasi kos diferente, ta hasi kos inovativo i nos ke stimulá nan. Nos ekonomia awor aki ta dependiente di algun sektor, anto mi ke pa futuro sigur di Boneiru nos mester keda diversifiká i krea otro sektornan ku ta interesante. I sigur e sektor kreativo, di teknologia, pero tambe inovativo, ta loke ku nos ke sigui stimulá. I precies esei ta e idea di Business Incubator, pa tipo di negoshinan aki, nos stimulá nan, duna nan e empuhe nesesario, pero tambe coaching, training, yuda kubri gasto, no, esei tambe ta parti di Business Incubator, pa sigur e promé aña ya nan por tin éksito. Anto nos ta hopi orguyoso di boso pa e trabou ku boso ta hasiendo i bo bisa di otronan tambe. Mi sa ku tin otronan tambe, manera o Marco ta presente, pero tambe Ruelton, Flavio, Linda i Edson tambe, ku tambe ta bezig ta stapnan grandi pa ku nan negoshi. Anto nos ta mirando sigur ku e Business Park ta bezig ta kosechá hopi fruta i esaki ta un di nan i mi ta kere den pronto lo tin mas tambe. Anto, hopi éksito na boso ku e app aki i pabien na boso.